الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد, уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца, хӀунда аьлча АллахӀ Дала джалла шаънуху боху дера: «إن الله مع الذين اتقوا», баккъала АллахӀ Дела цхьаьна ву Шех кхерчаьрций а, иштта дика хилчаьрций а. Дела цхьаьна ву цаьрца, цара хьажош хила болу бӀаьргаца, цара кховдош хила долу куьйгаца, цара боккхуш хила болчу когаца, цара еш хила йолу ойланашца. Цара доӀа дича, Деле цхьа хӀума дехча, Дала Ӏаш ма вац царна далаза бен. Цара цхьана хӀуманах ларбала дехча, иштта ларбина бен Ӏаш ма вац. Дела цхьаьнца вайца хилара, цул доккха вайна оьшуш вай, цул доккха вай кхача гӀерта дезаш хӀума дац, Дала Шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а дойла, тӀаккха и вайца хир волуш. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Оха и дуьненан дахар, и дуьнен чохь долу хӀума царна юкъахь декъар боху. Цхьаберш вукхарел даржанах сов бехар ша боху Дала. Вовшийн иштта хьашт хилийта, вовшийн цаьрга гӀуллакхе хьажийта. Цхьаволу стаг даьхненгахь сов воккхуш, важа хьекъалаллехь сов воккхуш, важа ницкъаллехь сов воккхуш, важа куьйга-корматаллехь сов воккхуш, важа вистхиларехь сов воккхуш, массо а и белхаш вайна цхьаьна дӀабелла ца Ӏаш, массарна юккъехь Дала беккъа вайна. ХӀунда аьлча вовшийн хьашт хилийтархьама, хьекъал долург цуьнан даьхни долчуьнца хьашт хилийта, и цуьнца хилийта, важа ницкъ болург боцучуьнца цхьа вовшийн уьйр хилийтархьама, ва ваьшши, сан хьекъал, сан даьхни, сан бахам, сан ницкъ, сан дегги сан дош суна цхьа а оьшуш вац аьлла, йистах дуьллу хӀораннаг ца латтийтархьама, цхьанна вукхул и хӀумаш сов даьхна дӀанисдина ша боху. ليتخذ بعضهم بعضا سخريا, вовшийн хьашт хилийтархьама, ورحمة ربك خير مما يجمعون, амма Делан къинхетам цара гулдеш долчу хӀуманел гӀолехь ду шуна царна боху. Амма и хӀума нийса кхета ца до наха. Наха ша цхьа кхечу нахал цхьа хӀуманах, масалан, бахамех сов веллехьа, ша цхьа хьекъал шен нехал сов хилла, я шен хьуьнар нахачул дукха хилла, я ша чӀогӀа къахьегна, я шен цхьа хӀума хилла, сов белла хета цунна нехачул шен бахам. Иштта масал Дала Къуръан чохь Къарунина далийна: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم. И Муса пайхамаран къоманах волуш Къарун вара боху. Мусан ден вешин кӀант вара олу иза, царна куралла еш вара боху. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Цуьнан бахамаш амма бийцалур бац, цуьнан бахамаш дӀадихкина хилла хазнаш, складашийн догӀанаш лелош ницкъ болуш болчу нахана, иштта догӀанаш лело ницкъ хуьлуш хиллера царна боху. Дукха даьхни дукха долуш, догӀанаш лелош ницкъ хуьлуш хилча, бахам багарбина ца баллал хилла-кх цуьнан. Цуьнан къомана элира боху: لا تفرح, воккха ма ве, إن الله لا يحب الفرحين. Дела баккхий буьйш болчарах, баккхий буьйш везаш вац хьуна, нахана куралла еш, нахана ша чӀогӀа хеташ, наха шайла лахара хеташ ма хила, элира боху. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Хьайн Дала делла долчу хӀуманах, эхартан пайденна хир долу хӀуманна хьажаде и хьайн даьхни, элира боху. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Амма дерг дӀа а хьажийна, хьайна ца дуьтуш ма хьежаде, хьайн дуьнен чу хьайна дезарг хууш, нахана дезарг хууш, Далла хьайгара дезарг хууш хила, элира боху къомо. وأحسن كما أحسن الله إليك. Хьайна Дала дика дарх терра, Делан лайшца дика хила хьо, ولا تبغ الفساد في الأرض, дуьнен чохь, дуьнен букъа тӀехь бохамаш беш ма хила, إن الله لا يحب المفسدين, баккъала АллахӀ Дела бохамаш беш берг везаш вац шена, элира боху. Хаза къомо хаза хьехам бина-кх цунна муха хила веза, шайна кара бахам беанарг. Амма и хьехам ла ца дуьйла цо боху, цо элира боху: قال إنما أوتيته على علم. ХӀара бахам-м шена шен хьекъаллица, шегахь долу Ӏилман делла дара аьлла. ТӀаккха шен бахам царний Дала лаьттах буха вахийтарий боху. Иза цуьнан бахам цхьаьний. Бахам тӀехулахь ца битара цуьнан боху, хӀунда аьлча Муса-пайхамар шен шичина доӀа а дина, и халкъвина, цуьнан бахам шена безабархьама динера цо ца бахийтархьама, иза цуьнан бахам верг лаьттах бахийтара ша боху Дала. Цуьнан моьттуш хилла-кх шен нахал сов бахам баьлча, ша шен хьекъал сов хиларна делла, амма иштта дац и. И цхьаволчун тарло Ӏеса вуьйлуш хилла волу стаг. Цуьнан юха бохуш хилла болу, тӀедогӀуш хилла долу даьхний, бахам юхаболуш ца хилча, ша чӀогӀа Далла дукха везаш хеташ, шен Ӏесаллехь юха а ца волуш, кхин а чӀогӀа Ӏеса хила гӀерташ, иза Ӏесаллехь къахьоьгуш хуьлу-кх стаг. Ша цхьа Далла дукха везарна делла ву моьтту цунна. Амма Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا رأيتم الله يؤتي العبد في الدنيا على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج аьлла. Шуна гича Далла шен лайна, и Ӏесаллин, цуьнан Ӏесаллин тӀе бахам сов боккхуш, дуьнен чохь цунна дезаш долу хӀума сов доккхуш шуна гахь нагахь санна, шуна хаийла иза истидраж ю, айя, Дала жим-жим лоцуш, кхин а чӀогӀа цуьнга дукха къинош летадойтуш, и жоьжахати бух таӀош вуй. ТӀаккха Элчано аят далийра боху: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Царна шайн беш хилла болу хьехам бицбича, шайга дика хила аьлла хӀун дан деза, иштта хила, вуьшта хила аьлла бохуш долу хьехам, Далла Ӏеса ма дила, Далла муьтӀахь хила бохуш долу хӀумаш, иза диц цо болабелча, царна массо а агӀор дика белхий неӀарш дӀайоьллу ша боху. Амма иза балхах, иза баккхий бен болабеллачу хенахь ша и цӀахь лоцур бу боху Дала. Айя, стагана мотт ца деза, ша Ӏесаллехь вовшашнехь шен бахам кхин сов тӀебогӀуш балахь, ша цхьа чӀогӀа Далла дукха везаш стаг хилар ву моьттуш хила ца веза. Амма хӀорамма кхин хӀумаш ду-кх иза, хӀоран стагана цхьацца шайна ша ца лелош долу дика балханна бехказлонаш лоьху-кх вай хӀорамма, со иштта волун дер ду, со вуьшта волун дер ду, со хьекъал долуш волун дер ду, бохуша, шена цхьацца бехказлонаш лоьху. Амма хӀоранна стагана хаа ду, вайн хьахийнарг бахам бен бац, иштта кхин хӀума шайн нахалла сов даьллехьа, Делан комаьршонехь комаьршо ю иза. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء, аьлла Элчано аят далийра боху, бехаш нах буьйцучу хенахь. И беха нах, наха санна ламаз до, наха санна марха кхобу, амма шега даьхний сагӀина даларца иштта йовлах сов болу, тхо царна тӀаьхьа ца кхуьу аьлча хенахь аят далийра цо боху, и Делан комаьршо ю, Дала шен комаьршо шена луучунна луш ву аьлла. Амма хӀора стагана шен хьелаш бес-бесар дуй хаа деза. Шен, масалан, дегӀ онда верг валахь. Масалан, баскетболист ву, доккха дегӀ ду, и цо шен баскетболехьа лакхара меттигаш ехира. Цо куралла ян езаш яц жима дегӀ долчун, я декъазчун. Я, масалан, хӀунда аьлча и шен доккха дегӀан царний до турник тӀехь хьалхара меттигаш йохучун царний къовсалур ма вацара, хӀунда аьлча цуьнан шен доккха дегӀ цигашхула лелор дац. Я къаьсттина, масалан, ДЦП йолчун ван а веана, со чӀогӀа ву, со чемпион ву, со хӀара ву бохуш, и ойла шен даг чу яийта а ца еза цо, хӀунда аьлча доцучунна дуьнен чу вогӀуш лаьтташнехь цуьнан хьал цуьнцул декъаза хила дера. Я хьекъал ша кхечул сов валахьа, дуьнен чу вогӀуш лаьтташнехь шен Дала хьекъал кӀезиг деллачун куралла ша ца еза. Муьлхха а шен хьекъаллица и до кӀезиг долчун ша хӀун пайда бийр бара те? Я шен ницкъ балахь, шен ницкъаллица до заьӀапчун ша хӀун гӀо дийр дара те? Я шен бахам сов беллехь, шен бахамаллица шен бахам Дала беллий хууш, Делера комаьршо юй хууш, ша къонах хиларна, ша хьекъал долуш хиларна, ша суьпа стаг хиларна ца деллий хууш шена, хӀунда аьлча Дала стагга муьтӀахь хиларехь сов ваьлча, бахам сов боккхуш бац, я хьекъал цуьнан сов дара аьлла сов луш дац, хӀунда аьлча хийлаза иза дуьнен чуьра яккхийра компанеш Миллиардашкахь, 100 миллиардашкахь ахча долуш болу нах аттал школа чекхъяьккхина а ца хуьлу уьш. Я институт яккхаза юккъе кхаьчна дӀабевлла бохуш, церан дахаре хьаьжча, гур ду кхуьнан. Амма догӀу яккхийчу Ӏилманашкахь кхиамаш беш, хӀокхара хьанехьа йисте, дӀанехьа йисте ракета тоха хууш болчеран, церан санна бахамаш бац, амма хьекъал ду церан. Хьекъал сов хиларх бахам сов болуш бац. Я стаг Далла муьтӀахь хилар сов ваьллера бохуша, цуьнан бахам сов болуш бац. Я иштта кхин хӀумаш, дукха хӀумаш ду-кх уьш. Цундела хӀорамма шен цхьа кхин хӀума нахачул сов даьлла шена хаалахьа, и шен долуш долу хӀума кхин чӀогӀа чӀагӀдеш, кхин чӀогӀа кхиадеш, шен болчу совхула болчу хьекъаллица, ницкъаллица, муьлхха хӀуманца, шен сов долу хӀуманца нахана пайденна хила хьажа везаш ву. ТӀаккха вен веза стаг воккха. «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون», боху Дала, ахьа ала цаьрга, Делан комаьршоницани, Делан къинхетамицани, я Ибн Ӏаббас ма-аллара, Делан комаьршо Дала Къуръан даийтар, Къуръанца ваккхийве боху вайга Дала, Делан къинхетам Дала и цхьа ислам дин, ислам дин ду цигахь дуьйцуш дерг боху, амма муьлхха и цкъа аяти, муьлхха нийса даккхалуш хила долу маьӀанцани, Делан комаьршонца, Делан къинхетамицани баккхийбе ала цаьрга, и ду царна гӀолехьа, цара гулдеш долчу хӀуманел. Цара дуьнен чохь кӀезиг хила долу гулдеш долу хӀуманел Делан комаьршо, Делан къинхетам гӀолехь бу ала цаьрга боху. Кхин хала хӀума а дац, муьлхха стаг а нагахь санна ша хьалха къе хиллехь, юха шен къаьстта цӀеххьана тӀе бахам беанехь, къечеран хьоле хьажа веза иза. Масалан, стаг ша хьалха бо хиллехь, юха Дала цхьа аьтто цунна бинехь, юха байш хӀун хила те хьажа веза иза, хьалха ша цхьа заьӀапхо хиллехь, я ша ца могуш хиллехь, юха Дала шен могушалла юхаеллехь, цо шукар муха дийр ду, цо и санна болу нах леха а лоьхуша, шега далуш долу хила долу накъосталла дийр ду-кх цунна. Муьлхха хӀума цхьа Дала шен сов даьккхинехьа, и хӀума доцучун, цуьнан хьал кхин дика хуур ду, цуьнан хьоле а хьоьжуша, царна вовшийн пайде ӀагӀур хьажа дезаш ду-кх вай, вовшийн деза хьажа дезаш ду вай, хӀунда аьлча муьлхха стагга шен бусалба вешин гӀуллакхе а вахана, цуьнан гӀуллакх чекхдаккхар гӀоли ду хьуна аьлла элчано, шен маьждиг чу вахьа а хиъна, баттахь иӀтикаф деш, дийнахьа марханаш кхобуш, буьйсанна гӀитта а гӀуьттуш ламазаш деш, дукха Ӏамал ю-кх и пайхамаран маьждиг чохь ян. Амма хьайн бусалба стагана цуьнан гӀуллакхе а вахана, цуьнан гӀуллакх чекхдаккхара, цуьнан гӀо дара гӀолехь ю хьуна и цхьа иӀтикаф ял боху. Я цхьа тӀера бала дӀаэара гӀолехь ю хьуна аьлла вайна хьадисехьа, муьлхха стаг шен бусалба стагана тӀера бала дӀаэцахь, къематдийнахь болчу хала баланех бала дӀаоьцур бу цунна. Муьлхха стаг цхьанна аьтто бинехь дуьнен чохь, цуьнан аьтто бийр бу Дала дуьнен чохь, эхартахь бохуш долу и хӀумаш кӀезиг хӀумаш дац, иза цундела иза хӀуманна ойла а еш, вовшийн муха пайденна хир дара те, вовшийн муха накъосталла дийр дара те, вовшийн муха дезар дара те, вовшийн муха дашар сов дер дара те бохуша, Ӏадеш ду вай, Ӏадеш дац, нехан цхьа хьекъал долуш хир болуш нах еш хилла машенаш санна, и нах еш хилла телефон, кхин егга дуьненна хазаллашехь, хазаллаш хьа а оьцуш, и шен бахамах эца а оьцуш, кураллаш еш. Кура стаг дерхи вара хьо, и хӀума хьайна хууш хьо валахьара. Я цо муха болх бо хууш валахьара, тӀаккха хьо куралла еш, хьо чӀогӀа хила везаш вара, иштта хьо хилча-м, ахьа кураллаш йийр яц. Дала диканиг хезча, дикачу хӀуманах пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.